Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Genta Awaludin Ismail, NPM 2006156, jurusan Teknik Informatika. Nah, pada video kali ini saya akan menjelaskan mengenai struktur navigasi pada game. Nah, untuk itu, sebelum kita memasuki apa itu struktur navigasi game tersebut, nah kita harus mengetahui apa dari yang dimaksud dari game tersebut. Nah, yang dimaksud dari game itu adalah salah satu wujud nyata dari pemanfaatan teknologi, dan dapat diketahui bahwa pertumbuhan game dari tahun ke tahun dapat disaksikan luar biasa signifikan pengaruhnya terhadap masyarakat sekitar. Dan pada zaman sekarang, game tersebut tidak hanya diprogram pada suatu perlengkapan yang bisa dijalankan secara offline, akan tetapi secara online juga bisa. Hal yang sangat penting dari suatu game ialah adanya sebuah aturan atau struktur game tersebut yang dapat membimbing jalannya suatu permainan. Nah, dengan adanya ketentuan dalam suatu game tersebut, pemain yang berinteraksi dengan sistem dapat menggunakan langsung pada kondisi tertentu dengan solusi masalah yang tidak terlepas dari aturan atau struktur yang sudah dibuat. Nah, mungkin seperti itu penjelasan mengenai game sekaligus dengan apa itu struktur pada game tersebut. Nah, pada video ini juga itu ditugaskan untuk mereview sebuah dua game, yang mana sebelumnya saya sudah menginstal game tersebut. Ada Hill Climb Racing, kemudian ada ini Angry Bird. Nah, saya akan menjelaskan mengenai yang Hill Climb Racing. Tentunya pada game tersebut terdapat sebuah struktur navigasi gamenya. Baik, saya akan memulai bermain game tersebut. Nah, ini adalah menu tampilan home atau menu tampilan utama pada game Hill Climb Racing tersebut. Di sini terdapat menu shop, kemudian stake, kemudian vehicle, kemudian tune dan star. Kemudian di sini ada tambahannya yaitu setting. Di sini ada peringkat, kemudian di sini ada daily mission, kemudian di sini ada buy booster, dan terakhir ada star. Nah, ketika kita mengklik yang shop ini, tentunya kita diarahkan untuk membeli beberapa perlengkapan pada game tersebut. Nah, di sini terdapat stake. Kita coba klik yang stake. Nah, pada stake ini ternyata terdapat map yang kita akan mainkan pada game tersebut. Kemudian di sini ada vehicle, yang mana vehicle ini terdapat sebuah kendaraan yang kita akan mainkan. Nah, di sini ada tune. Pada tune tersebut kita itu diarahkan untuk membooster atau menambah kapasitas spare part yang akan kita gunakan. Nah, langsung saja kita mulai game tersebut. Nah, ini tampilan saat kita memulai game tersebut. Di sini terdapat brake atau rem, kemudian gas. Kita mainkan. Nah, coba kita matikan game tersebut. Nah, ini mati, ini tampilan mati. Game tersebut akan secara otomatis untuk mengakhiri. Nah, di sini ada perintah to choose continue. Nah, saat kita mengklik continue, akan otomatis kembali ke menu halaman utama. Mungkin seperti itu mengenai struktur navigasi pada game Hill Climb Racing tersebut. Nah, untuk lebih jelasnya lagi, berikut adalah struktur navigasi pada Hill Climb Racing tersebut. Dapat kalian lihat di sini. Oke, selanjutnya kita ke game yang kedua, yaitu Angry Bird. Nah, ini adalah menu tampilan pertama pada game Angry Bird tersebut, yang mana pada game tersebut ini terdapat pengaturan. Di pengaturan ini terdapat sound, kemudian musik, getaran, dan notifikasi pada objek yang hijaunya. Kemudian pada objek yang birunya itu ada simpan, hapus data, bahasa, kredit, dukungan, dan ketentuan privasi. Kemudian di sini juga termasuk kotak masuk, yang mana jikalau terdapat pesan akan masuk ke sini dan kita bisa membacanya pesan tersebut. Nah, di sini itu terdapat sebuah profil pemain.
yang mana di sini saya sudah memberi nama saya sendiri. Langsung saja simpan. Kemudian di sini terdapat menu peringkat, ada peringkat global, kemudian ada peringkat lokal. Di sini juga terdapat menu level atau stage. Di sini ada negeri 1 sampai negeri 8. Sampai negeri 8 ini termasuk ke yang seterusnya. Nah, langsung saja di sini ada menu start. Langsung saja kita start. Nah, ini adalah tampilan pertama saat kita akan memainkan game tersebut. Nah, caranya yaitu kita tarik objek tersebut, kemudian lepaskan ke arah musuh atau arah si babi ini. Seperti itu. Nah, mungkin seperti itu contohnya. Kita coba akhiri saja. Nah, saat kita akhiri, kita tentunya akan masuk ke menu halaman utama pada game tersebut. Nah, mungkin seperti itu mengenai struktur navigasi pada game Angry Birds. Nah, untuk lebih jelasnya lagi, kalian dapat lihat di tampilan berikut. Nah, mungkin seperti itu video mengenai struktur navigasi game yang saya jelaskan. Mohon maaf bila ada kesalahan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.